Helo pawb! Croeso I Amser Stori Tonya. Y llyfr heddiw yw Bwyd, Bwyd, Bwyd gan Daniel Morden a Suzanne Carpenter a mae'r addasiad gan Rodri Owen. Un diwrnod braf. Es I am dro I lan y môr. Ces I amser gwych. Wedyn, I mewn a fi i'r car. Nes I lan y mynydd. A'i lawr i'r pant. Ac yna cyrraedd adref. Roedd dad wedi mynd allan. Roedd hi'n hwyr a phob siop wedi cau. Roedd eisiau bwyd arnau. Edrychais yn yr oergell. Oedd yna rhywbeth I fwyta? Na. Oedd rhywbeth yn y cwpwrdd? Na. Oedd rhywbeth yn y bowlen ffrwythau? Nac oedd. Dim byd. Dim brewsionen yn y tŷ I gyd. Cefai syniad. Beth am fynd I gysgu ac anghofio am fwyd? Gwisgais fy hoff pyjamas, gorwyddais yn y gwely a chai fy llyged yn din. Ond fedrwn I ddim cysgu. Roedd eisiau bwyd arnau. Dim ond bwyd oedd ar fy meddwl. O'r diwedd, es I gysgu a breuddwydio. Yn y freuddwyd, roeddwn I mewn cwch ar y môr. Ond taten bob oedd y cwch. A beth oedd y rhwyfau? Cennin. Beth oedd yr haul? Oi wedi ei ffrio. Beth oedd y môr? Pob. Yn y freuddwyd, dyma fi'n cyrraedd ynys hyd. Cerddais I mewn i'r goedwig, a dyna lle roedd fy nghar bach I. I ffwrdd â fi, lan y mynydd, a lawr i'r pant. Ac yna cyrraedd adref. Roedd dad yn y tŷ, ond roedd mor wahanol. Ei rynyn wlanog oedd ei ben. A beth oedd ei drwyn? Oi. A beth oedd ei lyged? 2 domato. A beth oedd ei wallt? Bresych. A beth oedd ei ddannedd? Peas bach gwyrdd. Cydies yn llaw dad, a daeth un bus I ffwrdd. Roedd e'n flasus iawn. A tu allan i'r tŷ, roedd mynydd o datws stwnch. Ac yna dyma fi'n deffro. Help! Roeddwn i'n bwyta fy nillad gwely. Pan agorodd y siopau, eithon ni brynu ein hoff fwyd.
bendigedig. Y diwedd. Hwyl am y tro. Cwestiwn. Odych chi yn gallu creu llun i fi? O rywun yn eich teulu sydd wedi cael ei gwneud allan o fwyd. Mwynhewch!